Mobile number do. Patient twlang bai ko, nai tongdi. Bo bahai wng tongkha naidi ko. Ambulance do khuluk maya. Ma twlang sinai cha. Emergency o do khuluk maya wng tongo ambulance ko khereng marni. Do khuluk maya wng tongo naidi emergency. Khereng mar hospital khulugwi tongo, khuluk maya wng tongo bar bar. Eko. Emergency wng tongo borok. Apni kono ambulance wng hai da? Emergency wng tongo naidi ko. Kerengma hospital o. Kono abo ambulance wng hai da? 5 minute ya, kono 5 minute ya, 10 minute, 15 minute wng tongkha do. Eko naidi, patient. Ambulance gari. Pura emergency se, do khuluk maya. Tabuk hor jora prai 10ta tam wngwi tongo. 10ta tam wngwi tong phano tini norok bai kisisa Facebook live o kok thaisa thainwi sanani bagwi ma phaijakha. Norok video rok aswk kaham khe clear nukya wngwi tongmano. Tamni hinkhe kisa light ni problem ni bagwi, light kisisa, sorry, light power wngya ni bagwi video japsa wngwi tongwi mano. Phiyaba kok kwrwi. Tamo khe tini saya saya hinwi bwkhao uansugwi naimani. Phiya sanani belai kheno muchungkha. Tini kaisa social media o news nukmani, TTAADC ni Kherengbar ni sakham nokni ambulance ni dugar khulok maya wnglai tonglaimani. Belai no kha khamani kok, tei uansugwi naikha hinkhe belai kheno uanama singsa bo kwlaio. Kaisa sakham nokni ambulance malkhungni dugar khulok manya, phiya yang rugi khai pura pura wngjak, dom laitwi laitwi GB hospital o tlangnani bagwi. Phiya a jagao se tini 10-15 minute kaui tongkha, hai phano se a ambulance malkhungni dugarno khulok malaiya. Khub khulokna chesta nailaikha, khulogwi manlaliya. Phiyaba koktwmani bisingtwi saui mankha, o ambulance no dugar khulok maya wngmani karonwi tei alka gari, Max gari o, o rugino daui tlang thangmani yagulo, phiyaba lamao no a rugini dom chowi thangkha hinwi o koktwma srai srai kheno khwnaui mankha. Haikhe norok o video no kisisa nai naibaidi. Norok nukbai khena bwswk uanama singsa rangchakni takhuk tei bukhuk song. Kaisa Kherengbar hospital ni o sakham nokni kaisa ambulance malkhungni dugar phano tini khulok manya. O dugar khulok mayani karonwino tini o takhukni langma chonani nangkha. Tomungno 10-15 minute a jagao late wngwi tongya hinkhe bini langma kunu rokom khai phano banchi rwui narwgwi mankha mo. Tamni hinkhe ambulance malkhung wngkha, abo kaisa sorkarni malkhung. Borok speed khe chalogwi thangmano, kubuni alka malkhungni slai borok doui chalogwi thangwi mano. Phiyaba a 10-15 minute a jagao no dugar khulok maya wngwi tongmani karonwi tei alka gari, Max gari o o rogino dai tlangma bai langmao no o rogini langma kwmaiwi thangkha. Tamni hinkhe o ambulance gari domaswk o alka gari to doi maya, tamni hinkhe borok wngkha control khlaima thango, karon ambulance gari hinkhe to abo kaisa sorkarni rogi twijak khorang khnama baino alka gari rokbo side ma khaio, borok rokbo side ma khaio, tamni hinkhe emergency gari phai tongkha, oro rogi tongo, jesa khai phano side ma rohornai hinwi. Tamo borok wngthung, tamo auto chaloknai wngthung, tamo gari 12 chaka, 20 chaka chaloknai wngthung, bo side taphat khe ma rohoro. Aboni bagwi o ambulance gari hinkhe bo dowi tomungno thangwi o GB sakham nogo sogwi kha hinkhe a borokni langma kosto mosto khe phano narwgwi mankha mo. Belai kheno kha khamani kok tei belai kheno uanama singcha. Kaisa sakham nokni gari tini dugar khulogwi maya. Phiyaba o sakham nogo o gari chaloknai bo tini sorkarni thani o mas phaikheno bo tini beton manwi tongo. Phiyaba tini o garini daityo biyang thangkha. O garino twi tongnai a borok biyang thangkha. Tini tamoni bagwi o garini dugar khulok maya wngnani nangkha? Obo se kaisa question mark. O hospital o tei samung job khai tongnai rok biyang thangbaikha? Na hopung chuak nwngjak, muktwrwi thangjak, kebo sichaliya, kebo saimaliya. A jaga o rogi twilaiwi gari dong dong bulai tongmani a khorangno mokol bai nukliya, khunju bai khwnaliya. Belaino uanama singcha rangchakni takhuk tai bukhuk. Tabuk saboni mukhang, saboni mukhang tini, tam hwnai saboni mukhungo kali bwtwi klai sinai, saboni tini dunam wng sinai, saboni phaisingo tini lachima sinai hinkhe phiyaba obo ADC hapangni bwkhagano, ADC hapangni mukhangono obo lachima singcha wngmani kok kwlaimani kwlainai. Tamni hinkhe kaisa omo hai TTADC ni, ADC bisingo o sakham nokni kaisa ambulance gari tini dugar khulogwi manya. O dugar khulogwi manya baino tini borok khoroksa langma hariwi thangkha. Phiyaba tabuk saboni dunam TTAADC ni hapangnino dunam wngmani kwlainai. Belaino uansugwi naikha hinkhe rangchakni takhuk tai bukhuk. A jagao nurse tongo, a jagao ME tongo, a jaga bibinno nok pharnai wngthung ba bibinno obo hai chikon chikon four class khai tongnai tongwi mano. Phiyaba o jorao aswk rogi twiwi, rogi serious wngwi tongmani borok nukliya de, saimaya de? Belaino uanama singcha rangchakni takhuk tai bukhuk. Oboni bagwino ang tini saya saya hinwi tongmani phiyaba sanani muchungkha. Tamni hinkhe o je ambulance, ambulance no twiwi je gari chaloknai, phiyaba bo mas phaikheno tini beton mana. Phungo phaikhe sarik thana, kakai bahan paisana, a paisana, tok bahan paisana, phiyaba omo bai de, omo bai de bini samung chanai. Khoroksa bo rogi twinai gari, bini gari tini dogar da khulogwi man tong, nosto da wngwi tong, tamo wngwi tongo, tala da warwi tongkha, khulokmaya da wng tongkha, obo kaisa bini daityo naithai. Phungo 10ta 11ta phaikha hinkhe ani gari socholi socholiya, bini thani naithai. Atomsarok, rugirok, serious rok phaikha hinkhe ang thana nangano, bini thani obo hai obigota rok gari sob somoino check khaiwi sob somoino active khe tonnani dorkar. Phiyaba tini omo hai dorkar, omo hai knowledge, giyan buddhi kwrwini bagwino tini o dugar khulok maya baino tini khoroksa takhukni langma harinani nango. Tomungno bo sal brum brumno o garino checking khai tongkha hinkhe, nai tongkha hinkhe, wash khai tongo hwnkhe a takhukni langma tini GB sakhamo, sakham nogo thangwi, tam hwnai selem rok riwi, gas oxygen rok riwi, kosto mosto khai phano, rang puisa khaklai phano, bebosta khaiwi bini langmano tei kisa o ha sakao sochawi narwk mankha mo. Phiyaba Kherengbar hospital ni jara job khai tongnai rok, jara samung tang tongnai rok, borok normal ni bagwi no, borok siya ni bagwi no, bong thani pura gobilota kwrwi ni bagwi no tini omo hai deranani kwlaio. O ha sakao tini Khowai phang thung, Aguli phang thung, Wanjwi bari ni sub center ba chikon chikon hospital o phang thung, tini omo hai dugar khulok maya, ha, rugi no dai maya, omo hai o ha sakao nungnani kwlai kho. Mono first time Kherengbar hospital o kaisa ambulance ni gari dugar khulok maya bai tini khoroksa ni takhuk bini langma chawi thangkha. Obono belai kheno kha samani kok kwlaio. Tei belai kheno abo tam hwnai uansugwi naikha hinkhe je aro samung tang tongnai rok, aro job khai tongnai rok, aro malkhung chalok tongnai rok, borok gobilota kwrwini bagwino, sak tharyani bagwino, nijini samungno samung hwnwi tangyani bagwino tini omo hai deramani nukjago.